Ni dau veidoka ni masi vakaturaga. Noda vanua e 14, sa liga na domo tiko ni kena colati na vanua. Matanitu kei na lotu, na lutu na vakatulewa na vakaturaga na Tokina. Sa tekivu me sa dre yani ni Mologo ni sa mai vakarau mai cava e dua na siga. Sa kauta vata yani kei na veika sa vakayacori daidai ka sa na volai tukutuku tu. Bula ena nodatou vanua. Na veika sa mai vakayacori daidai. Ra sa talai au saka tiko mai kina na turaga na Rorogo Balevu. Ena vanua na Wakavu. Na nodra itikotiko saka na gone turaga na Tui Pela kei na Wetoga. Mo sa mai vakaliliga e dua na kauvaka na matamudrau. Sa mai tataunaka ni na dua na bibi. E wari karawarawa vei au meu laveta na kauvaka. Mai toka sa igimagiba ni luve keitou ena loma ni dua na vuvale. Sa vakarau me takali na vakatulewa ni matavuvale me sa toki yani na nomudrau itikotiko na itaukei qalitu vei ira na gone turaga Tui Buca. O koya gona au tukuna kina ni sega ni karawarawa vei au meu laveta na kena kauvaka meu tataunaki koya edaidai. Sa kauvaka saka ni vanua na Wakavu. Mai vei ira na gone turaga na Rorogo Balevu. Sa kauvaka mai Noetoga. Vei ira na gone turaga na Tui Pela kei na loma ni kena vuvale levu na Kuruvakarua. Vei ira na gone turaga Tui Nadroga. Sa kauvaka saka tale ga ni vuvale mai Natodre mai vei ira na gone gone. Kei na kena katikati era sa dabe edaidai, era mai vakadinadinataka tiko na nona veivakatabui na Kalou ena vukudrau na gone. Na kena sa mai vakayacori na itukutuku ni veitataunaki edaidai, me vaka vakayacori mai na delana o Moapi ena dua na gauna. Na vanua o na qai kina, o na qai kina. O ira na kai nomu me ra na kai noqu. Nomu vuvale me na noqu vuvale. Na nomu viakana me na neitou viakana. Na nomu tagi me na neitou tagi. Sa kerekere saka ni vanua na Wakavu me ciqomi na luvei keitou na vanua qai. Sa mai semati na vuvale. Sa mai semati na vanua e rua. Qaqati ka vakataudeitaki na nona veiyalayalati na Kalou ena mata ni nona ilumuti edaidai. O tokaruataka tale na ka na uvu. Ni dali e tura i tolu na dredre me na cavuka rawa. Sa nuitaki ni noda na masulaka me rau kalougata na gone. Me rau na marautaka tiko na nodrau veisiga ni mataka. Me kua ni keitou vakanadaku ga oqo. Me vaka ni rau gone. Dua na vakacalaka e yaco tu sa tekivu baci veidusi. Dua na maleka na turaga. E se vo na gauna me keitou tauca kina na vosa ni veisusu veimama. Ni drau sa mai tava koso na neirau matavuvale. Sa kena kamunaga oqo keirau sa laiva vei kemudrau mo drau laki kuria na vosa ni veisusu ena vukudrau. Drau lomana na kena kamunaga sa kacivi. Keitou na qai veitalevi tale beka mai ena dua na gauna e muri kevaka sa yaco na lewa ni Kalou. Ena gauna oqo keitou sa mai tataunaki mara kina e matamudrau. Drau lomani mara. Na rarama ni noda kila na iVolatabu kei na rarama ni noda bula vaKarisito. Sa dodonu me sa matata kina vei keda na bula semati vakavuvale kei na bula semati vakaveiwekani. Balabalavu na vosa ni kamunaga. Kei na vosa balavu taka na matata, dredre na vica vei yaca. Ia na vanua, ia na lotu, kei na kena italatala, na kena imuri levu, vatu.